Thau kup mai, drugs piu le na, ram ithai, zau zang le na, bamam mi nun pang khou ni, mi hai sa lou ni ai. Kandih khou mi hai mek tung rap mak ai. Personally, ai ni mi hai kagan kagan khou a riu lou ai. Gan sek rui na, zau zang le na, kana tingkum 8 na mi tai, kana tingkum 6 na mi tai, 61 na mi tai, a lau si si mi nun tai, zau liu khang diu lou na bam mai pai na khana ai. Tu mai gan sek rui na, kana nun rui na, dukan thang tat le na, kaniu khang, talap liu kai khang, diu bam mai sini, nai gai ai. Mi kup mai kaguai hai, Ravguangc rui kahau mak ai. Bible khou hi kup mai hi lou ai. A leu ta kamai tat ni bitung chang khou. Train up. Ka siam dai thau lou wow. Ti tat cha da lou wow. Kamai in thiam bam khou rui tu na sau ai. Pui a khat su le na, pu a khat su le na. Talap liu khang, khaini liu khang, zau liu khang, diu lou pa mi gan khou. Si mi tung tan ta ni mi tung thiak khou. Kaniu ta ti tat cha da lou na bam mi tung thai. Mi kum na aniu lung bam mai tu i thai. Aniu dai thau na lung guang da pe gan khou. Kaniu khang bondage, confusion, addiction, mi kup mi tung panti khou. Aniu rui ti lung lou pan i thai. Mi zang khou rui na, mi kup mi tung panti khou lung bam mai tu i thai ni, aniu kalai khou tu na, hai kama kariah lou ni pi tung thai.